Majestuosa, enorme y acrobática, así es la ballena jorobada. Estas gigantes del océano pueden medir hasta 16 y pesar más de 30 toneladas, pero a pesar de su tamaño son famosas por sus impresionantes saltos fuera del agua. La ballena jorobada no solo nada, baila. Cada año recorren miles de kilómetros, migrando desde aguas frías hasta aguas tropicales, donde se reproducen. Y si creías que solo los pájaros cantan, escucha esto: los machos de esta especie producen complejas canciones submarinas que pueden durar hasta 20 minutos. Cuán misterioso y hermoso es el mundo marino. Protegerlas es proteger el equilibrio del océano. Sígueme para más información.